Balıktayım TV kanalı herkese merhaba. Bugün bambaşka bir içerikte karşınızdayım. Balık tutmak için meraları geziyoruz. Dip tabanını bilmiyoruz. Bununla alakalı Google haritalardan nasıl yararlanacağımıza dair bir video olacak. Hem de bir av yapacağım günübirlik. Google haritalarda 15-20 yıllık verileri net bir şekilde bize ulaştırıyor. Onlardan nasıl yararlanır? Meralar hakkında nasıl bilgi alınır? Olta nereye atılır? Balık nerede olabilir gibi konuları bugün birlikte işleyeceğiz. Hem uygulamalı olarak bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Herkese keyifli seyirler. Hadi bakalım işe başlayalım. Son 10 yıldır Türkiye'de aşırı derecede barajlar ve göletler inşa edildi. Hala yeni barajlar yapılıyor çok fazla sayıda. Bu barajın ya da göletin tabanını bilmediğimiz için oltayı nereye atarız, neresi takılmaz, neresi derin, nerede balık olabilir şeklinde bir video olacak. Bunun için Google'ın haritalarından yararlanacağız. Biliyorsunuz Google haritalarda geçmişe gidebiliyorsunuz. Geçmiş görüntülere bakabiliyorsunuz. Mera'nın zemini hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Tabii bende drone falan da var ama bir yer tayininde bir kayalık olur, yol olur, bir ağaç olur. Bunlar referans alınarak nokta atışı yerler bulunabiliyor. Bu konuyla alakalı size bilgi vermeye çalışacağım. Neler yapacağız? Şimdi bilgisayardan, Google Earth haritalardan bakalım. Önce gideceğiniz yeri tayin ediyorsunuz. Haritadan buluyorsunuz. Bu barajla alakalı geçmiş yılları görebiliyorsunuz. Geçmiş yıllara gidebiliyorsunuz. Çok eski barajlarda da suyun en az olduğu zamanı bulabilirsiniz. En az zamanıyla yani şu anki seviyesiyle alakalı bir karşılaştırma yapmanız gerekiyor. Şöyle buldunuz. Geçmiş görüntüler de var elimizde. Çok güzel. Şimdiki halini de biliyorsunuz. Şimdi karşılaştırma yapabiliriz. Şöyle bir yerdeyim şu an. Şöyle bakın komple aslında ağaçlıkmış altı. Yerleşim yerleri falan da gözüküyor. Ama daha sonra set yapılmış ve burada su birikmeye başlamış. Görüyorsunuz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir inceliyoruz. Geçmiş yıllarını. 2010'a geldim. 2010'da burası bağ bahçeymiş. Her yer otluk, ağaçlık. Ama aralarda tarlalar var. Düz bir alan. Asıl hedefleyeceğimiz sazan için mesela buralar çok güzel yerler olabilir. Şimdi bu alanda nasıl bir yer seçmemiz gerekiyor ona bakalım. Burada bir yapılanma var. Etrafında da bir bahçe var. Bir tarlası da olabilir, bahçesi de olabilir. Ekilip dikilen bir yer. Temiz bir yere benziyor. Tam böyle bir alana oltamızı düşürmeye çalışacağız. Buraya atmaya çalışacağız. Şimdi hedefimiz burası. Atabilir miyiz? Şöyle bakıyoruz. Atabileceğimiz bir alan mı? Hemen şöyle bir ölçelim. Ölçüyorum. Evet, atabileceğim bir noktada. 70 metre gibi mesafe gözüküyor. Atarız diye tahmin ediyorum. Oltan takılmayacak. Boş bir alan, tarla, bahçe, düz bir alan, ağaçlık olmayan bir yer. Bunun gibi yerleri tayin ediyoruz. Hemen dedim ki burası tamam. Şimdi işaretliyoruz burayı. İşaretlik. Alanına da baktık. Alan arası da iyi, fena değil. Bir iki tane en azından rahat olta atabiliriz.
çaprazından da olabilir. Karşısında yer bulamazsak kenarlardan da atabiliriz. Şimdi bu alanı işaretledikten sonra kaydediyorum. Bu alanı kaydettim. Sol tarafa geldi. Sol taraftan yükseklik ölçüsü ver diyoruz. Bir derinliğine bakalım. Derin mi değil mi? Şimdi bize getiriyor. Bakın getirdi. Burası taban. Yani denizden yüksekliği yukarıya gittikçe bakın artıyor. 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre, 6 metre. 6 metre kadar bir derinlik gözüküyor. Çok güzel. Daha önceki tecrübelerimizi yararlanarak diyoruz ki burada balık olabilir. Takılmıyor da. Burayı tayin ettik. Daha sonra çevreye bakıyoruz. Su girişi var mı? Su nereden geliyor? Bir kaynak var mı? Etrafında neler var onlara bakıyoruz. Araç inebilir mi, inemez mi gibi şeyleri daha meraya gitmeden bilgi sahibi olabiliyoruz. Farazi tabii bunlar. Araziye gittiğiniz zaman yani Google belki 1 yıl 2 yıl içerisinde güncellemiş olabilir. Başka bir nedenle su boşaltılmış olabilir. Bunlar tabii şans. Yani bir baraj eskidikçe, yaşlandıkça, zaman geçtikçe tabii oradaki balık popülasyonu da artar ona nazaran. Hangi türler? Ya salınan türler belli zaten. Levrek olabilir. Sazan mutlaka vardır. Çevrede alabalık tesisleri varsa oralara mutlaka bakmanız lazım. Alabalık tesisi varsa ve barajda ya da gölette bir bağlantısı varsa mutlaka kaçan göçen olmuştur. Orada da alabalık olabilir. Onun için iyi araştırmak lazım çevreyi. Tüm faktörlerden yararlanmak lazım. Şimdi burada ben levrek alabalık olacağını tahmin ederek 4 tane oltan 2 tanesini sazan için, bir tanesini levrek için, bir tanesini alabalık için deneyeceğim. Sazanın otlanacağı yerler belli, düz alan. Böyle hafif kumluk alanlar. Buralarda yayılmayı, o taşları karıştırmayı çok sever. Sazan için yerleri tayin ettim. Şimdi aynı şekilde alabalık ve sudak için de yer tespiti yapacağız. Şimdi bakıyorum burada ağaçlıklar var. Fazla atarsam bu ağaçlıklara takılacağını varsayıyorum. Çünkü baraj çok çok eski değil. Ağaçlar falan hala duruyordur kökleri. Takılır. Ve derinliğe bakıyorum. Derinlik baya güzel. Yani burada çok ileriye atmam gerekmiyor. Zaten sudak genelde kenarlarda gezer. Dişli balık olduğu için yemini kenarlarda arar. Alabalık da aynı, yırtıcı olduğu için. Yani şu alanlar güzel gibi gözüküyor. Ağaçlara çok yaklaşmadan alabalık ve sudak için atabilirim şeklinde gözüküyor. Hemen mesafesine bakalım. Kaç metre atmam gerekiyor ağaçlara takılmaması için. Bakıyoruz şöyle. 25-30 metre civarında bir atış yapmam lazım. Maksimum 30 metre. Derinlik de güzel. 5-6 metre gibi derinlik gözüküyor. Burada alabalık ve sudak olabilir diyorum. Tayin ediyorum. Haritaları incelerek, çevrenizde yeni yapılan yerleri keşfederek bu meralara gitmeden önden bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Benim sürekli kullandığım bir araç. En azından oltayı nereye atacağını, hiç gitmediğin yerde farazi. Mesela bugün burada kimse yok. Kim nereye duruyor? Çevreyle alakalı da bilgi sahibi olabilirsiniz. Balıkçıların durduğu yerler belli zaten. İşte ateş yakılmış falan. O tarz bilgilerin haricinde farklı bir bilgiye sahip olamazsınız. Yani tutmuş mu tutmamış mı? Birileri olsa sorabilirsiniz var mı yok mu? Balık çıkıyor mu çıkmıyor mu şeklinde. Ama hiç bilmediğiniz bir yere giderken en baştan keşfetmek için bu tarz haritaları kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Fazla yer sormuyorum bir meraya giderken. Yani şansa daha çok inanıyorum. Bir de keşfetmek, ilk gittiğin yerlerde böyle heyecan duymak çok farklı bir duygu benim için. Bir yere ikinci sefer geldiğin zaman nelerle karşılaşacağını biliyorsun ama evde böyle haritalardan araştırıp da ilk sefer geldiğim bir yerde
Böyle ben keyif alıyorum keşfetme açısından. Balık olur ya da olmaz. Bunlar sürpriz. Hadi o zaman atışlarımızı yapalım. Hem takım bilgilerini de göstereyim size. Hadi avımız başlasın o zaman. Şimdi mera tespitini yaptık. Artık oltalar nereye atacağımızı, hangi tür atacağımızı az buçuk kestirdik. Tabii bunların hepsi varsayım. Balık zaten şans işi. Biz burada şansımızı arttırmaya çalışıyoruz. Öncelik bu. Atışlarımızı yapmadan önce takım bilgilerini de göstereyim. Nasıl bir takım kullandık. Birinci takım bu şekilde. Sazan için boyli rig sistemi. Şöyle kırmızı sarı ağırlıklı. Üstte de bir tane saçak yaptım. Bu saçakta da şöyle sazanların bu ayda protein ihtiyacı olduğunu biliyorum. İkinci takım şu şekilde. Aynı buna da midyeci yaptım. Takım aynı. Bunda da şöyle bir limon sarısı, turuncu bir rig takım var. Aynı şekilde. Üçüncü takımı levrek için atacağım. Burada bir gezer köstek var. Şurada bir kurşun var. Kurşuna bir yem sıktım. Midye bağladım. Balık tutarsak buna filatoda yaparız. Dördüncü takımımda da şöyle burada bir gezer kurşun. Gezer kurşuna da yem sıktım. Altta da bir 70 santim kadar köstek. Buna da alabalık atacağım. Tabi alabalık var mı sorusu. Merayı haritadan incelerken ileride bir de alabalık çiftliği gördüm suyun girişinde. İlla ki kaçanları olmuştur. Bir de alabalığa deneyeceğim. Olur mu olur. Şans işi bu işler. Haritadan tayin ettiğimiz yerlere atmaya çalışalım. Şimdi şu ikisini sazan için ayarladım. Şöyle 60-65 metre kadar atmayı deneyeceğim. Tam çaprazda. Hadi bakalım. Haritada bahsettiğim gibi 5 metre kadar derinlik var. İnşallah evin çatısına düşmez. Evet. Derinlik güzel. Aldı bayağı bir ip. Aynı bunu da onun yanına atacağım. Bu oltayı da şöyle 25-30 metre şeklinde atacağım. Biraz sonrası ağaçlık. Zaten levrek kenarlarda olur. Şöyle bir 25 metre kadar atacağım bunu. Fazla atmayacağım. Derinlik bayağı iyi. Dediğim gibi burası da 6-7 metre var. Aynı şekilde alabalığı da çok atmayacağım. Evet, şöyle ip alıyor hala. Yani gördüğünüz gibi şu an düşündüğümüz şeyler oluyor. Suyun altını görmesek de.
Hadi bakalım, atışları yaptık. Zillerimize takalım. Bize rast gelsin. Bayağı çapraz oldu ama yapacak bir şey yok. Karşısında duracak yer yoktu. Ben de şu açıdan atmaya çalıştım. Şu alabalığın hamurunu bir değiştirelim. Yani bir kontrol edelim, takılıyor mu takılmıyor mu? Evet, tertemiz geldi. Takılmadan. Yem de bitmiş zaten. Şunu da yenileyelim. Küçük balık tutamadım. Şöyle bir kırmızı et getirdim, bir de onu deneyelim. Sever zamanında tutmuşluğum da var bu kırmızı ette. Sazanlarda bir yemleyeyim. Yani bir yem sıkalım, yemlemiş olalım. Ne ya? Bir şey geliyor ama geliyor mu? Dal mı, çalı mı? Evet. Bir misine geldi. Şöyle bir takım geldi. İki boncuklu küspeli bir takım.
Çok olmamış. Kopalı. İpiyle birlikte bir tane olta çıkarttık. Şöyle kenara koyalım. Evet, haritalar işe yarıyor. Onca otluk bir alanda, çalılık, ağaçlık bir alanda hemen hemen nokta atış oltanın düşeceği temiz bir yeri bulabiliyoruz. Ben tertemiz geldi. 4 oltayı da çektim. Hiçbiri takılmadı. Şans oltayla bir şamandıralı yaptım. Bir deneyelim bakalım. Bayağı derinlik var ya. Kenarlarda da hiç küçük balık gözükmüyor ya. Saat 4. Herhangi bir vuruş olmadı. Bir de vuruş olsaydı iyi olurdu. Çok iyi bir sandviç. Balık yok ama ton balığı var. Belki akşam suyunda bir şeyler olur diye umut ediyorum. Olmazsa da belki bugün hava kararmadan buradan çıkarım. Yol üstünde farklı bir yer uğrarım. Bakalım, şu an kararsızım. Ya 1-2 saat daha geçsin. Duruma göre hareket edeceğim. Barajda benden başka kimse de yok. O da biraz şüphelendirdi. Pek burada balık tutan var mı yok mu hiç haberim yok. Artadan bir rastgele geldiğim bir yer. Maalesef herhangi bir vuruş olmadı. Videoları beğeniyorsanız yorum, beğeni yaparak kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman buradan toparlanalım. Yol üzerinde farklı bir merada denemelere devam edelim. Bu sefer balık için uğraşalım. Hadi bakalım. Orada görüşürüz.
Altınapa'ya geldim. Tam böyle arabadan indim. Şöyle güzel bir mantar. Evet. Balık tutamadık, mantar bulacağız herhalde. Hadi bakalım, usulden bir olta atalım, burada bir deneme yapalım. Buna midye taktım. Midye ile kırmızı et, antrikot. Bunlar dişliye. Abi şeyse gel şuraya bak, şunu çekeyim ben. Böyle sıkıntı yok. Sen rahatsız olma. Yok gel. Atacağımız bir olta ya. Gel abi gel. Yok. Bunu çekiyorum. Oynaşma. Yok Ben çekiyorum. şuradan atarım. Şuradan atarım. Abi şuraya gel, şuraya daha geniş. Sıkıntı yok ya. Böyle şeyimiz yok abi. Altınapa'ya geldim. Yani bir saat falan alıyor. Belki bir su kalmamış burada. Bayağı bir çekilmiş. Yavrusu kalmış. Yani bilmiyorum. Biraz durumlar kritik. Bu sene bir şey olması lazım. Yoksa seneye çok kötü olacak. Belli oldu. Hadi bakalım. Bir vuruş geldi. Hadi. Herhalde aldı, küçük bir şey vuruyor. Bugün ilk vuruşu. Herhalde aldı, küçük bir şey. Bir şeker al. Enteresan. Bir karaş sazanı geldi. Şöyle. Burası yok. Günün ilk balığı yüzgecide gitmiş. Küçükken herhalde bir darbe görmüş. Hadi bakalım. İlk balığımızı tuttuk. Videolarımın %60'ı televizyonlardan izleniyor. Bu gerçekten güzel bir başarı. Televizyondan izleyen dostlar da videoları beğenip yorum yaparsa bana destek olur. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Son balıktan sonra herhangi bir şey olmadı. Hava da iyice soğudu. Artık dışarıda da olacak gibi değil. Böyle mevsimlere geldik. Kamplarda artık soba ısıtıcı şart. Videoda bir tane de olsa balık tutmayı başardım. Onu da bıraktım biraz önce. O zaman ne diyelim? Sıradaki havalarda, kamplarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.